Wel, dyma ni te. Hon yw'r un fawr ar ddydd Mercher y sioe, pencampwriaeth y Fuwch Odro Ore. A mae Charles George, Buches Bryn Hyfryd Casblaidd yma o hyd. Ni'n edrych blaen at hon. Yr un i am y tensiwn dechrau build o lan nawr, so na fi'n gyffroes. Hon yw'r bigi. Yr un, hon yw'r bigi. Mae pawb wrth gwrs yn edrych ymlaen at hon bob blwyddyn, achos ym hyn mae'r gwartheg mwyaf profiadol am hwnni, Helen. Ie, mae'r rhain falle wedi ennill o blaen, falle fan hyn neu mewn sioe eraill, ac mae'n arbennig fawr yma. A rhain yn wartheg sydd wedi lloia, falle 2, 2, 4 gwaith rhaid nhw? A mwy falle? A fwy falle, ie. Ac rhain nawr yn mor leithog, yn cario'r llath yn anhygoel yn dyn nhw, Charles. A dyn, ie, chi'n gweld na heddi. A der i ni ddechrau gyda'r Fuwch Holstein. A mae yna dipyn o stori i hon, yn does, Helen, mi oedd hon dwi'n meddwl i fod teithio i Wlad Belg yn doedd i gystadlu? Oedd, ie, European Show i gael mas na, ac oedd i fod teithio fyny, ond oherwydd afiechyd yn y wlad, dim i wneud gyda'r gwartheg o... Ond yn Wlad Belg yn Ewrop, te, ie. Mi fi oedd rhai o'r da Holstein ma ddim wedi trefeili'r sioe. Felly wedi dod yma wedi ennill. A ni sydd ar yn hennill wedi nhw ganlyniad i hynny, bod y fath greadur yma o'n blaenau ni, achos mae hon yn fuwch go arbennig, Charles. Ie, gymaint o gryfder, dy hi, ond eto yn fenywaidd iawn, chader mor dda, mor uchel tu ôl yn y chader, a cerdded na hefyd, so ie. Holstein sydd â chi adre? Yr un Holstein sydd â chi adre. 1700 ohoni nhw. Ydyn, ie. Digon o pic â chi? Wes, mae digon o pic dy fi. Ond mae hon nawr yn enghraifft perffaith o'r bryd yn dwi. Adi, yn fy marn i, mae'n just oethen, tan i'w chynffon, really, mae'n just mor balance, fel nhw'n gweud. A hon wedi lloia, dwi'n meddwl, 4 gwaith? Mae'n edrych fel ni, yn dwi. Mae'n yn oedrannus yn rhan ble mae ddi, ydy. Ac o ran rhywun sydd wedi dangos yn y sioe yma, faint o dasg yw i Charles i gadw'r fuwch i edrych mor ffres a hyn? Cystal ag oedd i ddoi? Wel, lot fawr o waith, really. Ar ôl ddoi, fydden nhw wedi godroi mas? Wedi godroi lawr? Siwr fod, syth ar ôl i sioia, a wedyn just paratoi, golchi, cael faint gywir o'r llath ar hynny mwyn dangos i heddi. Golchi eto bore yma siwr fod a wneud y final touches, maen nhw'n gweud, cyn mynd mewn i'r cylch. A dyna gader y fuwch jersey o iddo'r teulu Wilson, Tre Gibby, Ceredigion, Ifan yn arwen fyna. Mae hon yn mynd i fod yn berig iawn, dwi'n meddwl, yn y bencampwriaeth hefyd. Ydy, mae rhian. Ydy. Mae wedi dod mewn i'r ring bore yma yn dangos ei hunan, mae'r ring presence hi. Mae Ifan na, ond fi ddim yn credu, fi eisiau Ifan i ddangos bydde ddim yn rownd ei hunan bach. Hon enillodd yr is bencampwriaeth y bryd llynedd yn y sioe fawr. Mae nôl eleni wedi cipio'r bencampwriaeth yn y jerseys a nawr yn mynd am yr un fawr. Lot o bobl yn gweud mae hon o bosib yw'r fuwch jersey orau sydd wedi bod yn y sioe fawr. Wyt ti'n cytuno fyna, Helen? Ydy, mae'n dangos i cyfynion y bryd yn dwi, mae'n cario ei chader yn berffaith y tithau yn y man cywir ac mae'n cerdded ar 4 coes arbennig o fe. Gymaint o stael a clasti, ffordd mae'n cerdded, mae'n ffordd cerdded lan a mae gymaint o stael dy hi. Mae'n fuwch arbennig iawn, sdim dwywaith am hynny. Y fuwch jersey hon di lloia am yr ail dro yn ddiweddar, dwi'n meddwl. Felly mae'n fuwch ifanc, mae'n ddyfodol mawr i hun does yn y cylch arddangos. A dyma ni'n gweld cariad ifan yn arwen yr Ayrshire yma. Ayrshire's wedi cael llwyddiant efo'r heffrod yn gynharach, a mae hon yn fuwch arbennig iawn hefyd, Helen. Sdim byd o'i le a hon? Na, dim o gwbl. Eto, yn dangos gofynion y bryd, yn dangos fuwch lleithog. Ni'n gweld i fyna cherdded ar 4 cos. Llawn llath, ni'n gweld y llath yn dod allan o'r tethyn ni. Gweld fyna cader hi'n ister mor dda, touch dda iawn mewn i'r corff hefyd. Lot o gryfder dy hi. Ac ni'n gweld y wythien fawr na'r wilod y bol hefyd, sy'n mor bwysig i weld. Beth yw hwnna? Esboniau bobl beth yn union yw'r wythien fawr na, te, Charles? Wel, hwnna'n milk vein yn gael fe. So mae hwnna'n bwysig iawn bod mae deri caw da, chi angen hwnna i fod yn prominent. A mewn cylch arddangos fel hyn, yw e'n bwysig bod y wythien yn amlygu hun ac yn sefyll allan bod eisiau'n mawr. Yw hwnna'n rhywbeth sydd yn bwysig i weld?
Wedyn, ie, gyda lot o pethau yn just bod y balans really sydd peth pwysica, ond bod y fiwch yn dwfwn hefyd ac yn hir. A nawr dyma y burgorn o eiddo fferm y Drysgol Goch a mab Llywydd y Sioe eleni, Siôn yn arwen fel teulu. Mae yna ddigon ar eu plat nhw wrthos yma a war y teg wedi dod i gefnogi'r Sioe a mae hon yn fiwch ardderchog ac yn enghraifft perffaith o'i theip ar bryd. Ydy, a ni'n gweld i o'r ochr fyna nawr mae'n sefyll yn gadarn, eto chi'n gweld y fyddi yn llath ar gader, ac Siôn yn gallu arddangos i cryfder hi. Ac o'n i'n gweld Seimon yma, tad Siôn Llywydd y Sioe eleni o ddim yn gynharach. Mae eisiau bod yma yn dweud i weld pwy sy'n mynd â hi a gweld sut mae'r fiwch yn gwneud. Felly, war y teg, pob lwc iddyn nhw. A'r fiwch ola wedyn yn y bencampwriaeth y Brown Swiss. Beth am hon? Ie, fiwch eto sydd yn dangos gofynion y bryd. Mae'r bryd yn mynd bach mwy deri yn diwedd, so mae'n gallu cystadlu gyda'r bryd eraill erbyn heddi, ac fiwch sydd yn amlwg yn rhoi tipyn o llath mewn. Mae pob bryd o gryfderau gwahanol mewn ffordd, felly ni'n gweld fan hyn, mae pethau gwahanol beth i y Brown Swiss, byddwch chi ddim yn gweld yn y Holstein neu yn y Jersey sef yn neis fyd. Y beirniad ydy Richard Saxby, fe oedd yn beirniad i'r heffrod a mi nath roi tipyn o sioe ni, mae rhai gweud hynny, mi gath yr gynulleidfa'n rhan o'r holl beth. Mae wedi gweud bod e'n surprise i ni pan fydd e'n traddodi yn y man, felly drychwn ni mlaen at hynny, ond mae yna dipyn o ffordd i fynd o hyd yn y bencampwriaeth yma, sef y bencampwriaeth fawr, le ni'n chwilio am y fiwch odro ore yn y sioe fawr 2019. Wel, mae'r foment fawr wedi cyrraedd. Mae'r beirniad Richard Saxby wedi anerch y dorf. I ni'n gwybod bod e'n dipyn o sioman. Mae e'n mynd i gael pawb i fynd fan hyn. Mae pawb yn cymeradwyo a'r trio honno ni, Helen, Charles a finne yn aros yn eiddgar i weld pwy sydd yn cipio pencampwriaeth y fiwch odro ore. Air Holstein, y Jersey, Ayrshire, Burgorn neu Brown Swiss yna hi. Mae'n gwneud i ffordd. Heibio Ifan Wilson ar Jersey, mae'n dod at yr Holstein. I'r Holstein wedi mynd â hi! Ar fiwch eithriadol yma. Mae'n werth i'w gweld. Mae'n glamp o fiwch. Dwi wrth i ymyl i fan hyn a mae'n anferth. Ar gil wobr yn mynd i'r Brown Swiss. Wel, am sioe iddyn nhw hefyd, ond mae rhaid i ni sôn, Charles, am rinweddau anhygoel y fiwch Holstein yma. Pam hon? A fel wedodd e, just mor fenywaidd, gryfder, chader hi mor dda, a just ansawdd y bone quality yn y cosi hefyd. Ac i ni'n gweld yr haul yn tywynnu ar ei ochr i fyna, Helen. Mae'n enghraifft perffaith o'r bryd. Mae lleoliad y tethu yn spot on, yndyn nhw? Yndi, war teg, ydy. A wedi dangos un yn yr unig bwr yma, ynddi fi. A mae yna wr profiadol iawn yn ei dangos i ac yn ei pherchen un does? Os ma fe, war teg. Mae'n siŵr yn joio i sioe cynta, ynddi fi yma Llanelwedd. Mr Butterfield? Ie. Nabyddus iawn yn y ring Holsteins, ond tro cynta yn Llanelwedd. Wedi bod yn beirniadu yma, ond wedi penderfynu cystadlu am y tro cynta. A gair sydyn am y Brown Swiss ar hyn mae'n olygu i'r bryd wrth i ni weld y ferch yn ei dagref yna, Charles. Fel wedodd y beirniad, mae bryd na wedi newid gymaint, a mae'n just esiampl da iawn o'r Brown Swiss. A fan hyn, ni'n gweld emosiwn y sioe fawr ar ei oren, ac ni'n gweld yn union be mae ennill yma yn ei olygu i'r teuluodd ac i'r arddangoswyr. Trwchwch y ferch, mae yn ei dagre. Ydy chwarae teg, a mi'n meddwl yr unig un sydd gyda fi sydd yn lyflu pan chi'n gallu dod mas ac ennill wedyn. Anhygoel, mae'n dipyn o stori bod y Brown Swiss wedi llwyddo i ddod i'r brig a mynd ar gil wobr fan hyn. Ond y fiwch ore, y fiwch odro ore yn sioe fawr 2019 yw'r fiwch Holstein. Ardderchog, llongyfarchiadau mowr iawn i'r teulu Butterfield. Diolch i nhw am wneud y daith hir lawr ato ni wrth i ni weld y llywydd Seimon Thomas, Drysgol Goch yma i fod yn rhan o'r prosesiwn fel petai ar tynnu lluniau
A gai hefyd diolch i ti Helen am dy gwmni. Mae wedi bod yn bleser cael ti da fi yma drwy'r bore. Diolch. A Charles George, fferm Bryn Hyfryd, daliwch ati i wneud y gwaith rhagorol i chi'n gwneud yna yn Casblaid efo'r fiches ardderchog sydd â chi. Ac diolch i ti am ddod draw ato ni, mae'n bleser dy gael di yma. Diolch i ti. Ac yn fyna gaiwn ni Ken y Mwdwl ar gystadlu'r gwartheg godro yr Holstein wedi dod i'r brig. A dyma nhw, y teulu Butterfield. Mrs Butterfield, can I shake your hand? Thank you very much. Many congratulations. Llongyfarchiadau i chi. Thank you. How does it feel? Amazing. Amazing, thank you. And Mr Butterfield, Rob, I presume, yes? Yes. Llongyfarchiadau, congratulations. Thank you very much. A very special cow you have here. Oh yes, a very special cow. Just stand still, darling. What's the story with her? A cow I bought as a heifer a lot of years since at the local show, and a cow that we think a lot of. You've judged here before. I've judged before. But never shown here? No, first time I've shown here. You'll be back. I might be, yes. So what's next for her this year? Going to Dairy Day in September at Telford. Well, it's great having you here. Thanks for coming down. It's a very emotional day, I know, isn't it? Winning at the Royal Welsh is something quite special. Especially for centenary. Absolutely. Yeah. Thoroughly deserved. She's a tremendous example of the breed. Llongyfarchiadau, congratulations to you as a family and a safe journey home. I'd like to go and have a quick word now. I gael gair sydyn gyda Rhys Bencampwr, the reserve champion, the Brown Swiss. Torrance, I believe, isn't it? Yes, that's right. How does it feel? Emotional day? Oh, I'm very emotional. It's just my dream come true and I can't believe it. Homebred? I bought her as a project, as a stale heifer in October, and we've been a roller coaster ride, and I just can't believe it. It's always been my aim to come to the Welsh, and I never expected this. When you bought her, did you think you could do this and win and have such success in one of the biggest shows in the world? I'm a positive person, so I thought maybe one day, but I just can't believe it. It's a dream come true. How many have you got? This is my only Brown Swiss. We milk 250 Holsteins at home. She brought me a heifer calf as well, and I just love her. You'll have to have more now. Get rid of the Holstein. Yeah, right. It's great having you here, and it's great to see young people having such success in one of the biggest shows in the world. We hope to have you back soon. Definitely. Thank you so much for having me. Llongyfarchiadau, congratulations. Thank you so much.